Bendishon ta e palabra. Un dia djawe ta bendishon so nos por duna otro. Bendishon nos tin ku pidi na otro. Awe 30 di mei ta un dia nashonal di reflekshon na e importansha di igualdat, di lucha laboral i desaroyo di unda nos ta awe anto unda nos ke bai komo e pais aki. Fásilmente un hende lo puntra su mes ta kiko e gai ke rastanan ei di 30 aña sa di 30 di mei anto pió ku mancha den su kara anto mitá si'e. Kiko e sa? Kiko e sa? Meneer Stanley Brown mes sa, ne? Semper ta bisa mi, kiko e sa? Pero e úniko kos ku mi por duna awe ta honor i rèspèt pa e lucha ku danki na awe, danki na dje awe ami ta pará akinan. So lo mi no a mira mi mes awe pará akinan. Anto pa mi por representá un generashon ku tambe ta forma parti di e komunidat aki. E generashon relevo ku tin ku duna su punto di bista. Pero mi ta spera ku e pregon ku mi tin awe reflehá den kada unu, duna e simia tambe pa kada unu, anto pa nos por yuda na e identidat di bèrdat ku nos mester tin. Awe nochi m'a lucha hopi, m'a bringa hopi ku e speech aki, e speech ku m'a entregá promé despues m'a kambi'é. Pasobra mi tabata pensa, Kiko mi por bisa den 50 aña mas? Kuater aña pasá mi tabatin oportunidat otro otro banda di kaya tambe pa bai hiba e diskurso riba e dia aki. Pero 50 aña? Kiko kiko mas kambia den e kuater añanan aki? Kiko mas m'a hasi? Anto un aña pasá riba e dia aki.